Мӗнпур лайӑххи ачасене. Иртнӗ канмалли кунсенче Вӑрмар районӗнче ҫӗнӗ ача пахчи хӑйӗн алӑкне уҫрӗ. Халӗ шӑпӑрлансене садике вырнаҫтарассипе районта йывӑрлӑх ҫук, черет те чакнӑ. Хаваслӑ уява пӗчӗккисемпе савӑнӑҫа пайлама аслисем те пырса ҫитрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле республика Пуҫлӑхӗ те. Вӗсене малашне пысӑк ҫитӗнӳсем кӗтеҫҫӗ. Хальлӗхе вара арҫын ачасемпе хӗр ачасем ҫӗнӗ теттесене тӗпчеҫҫӗ, пӗр-пӗринпе паллашаҫҫӗ. Ҫак ушкӑн пӗр эрне каялла ҫеҫ йӗркеленнӗ-ха. Ҫапах та ачасем вара кунта хӑйсене килти пекех туяҫҫӗ. Ача сачӗ уҫӑласса районта пурӑнакансем чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Татьяна Андреева кунта Кивӗ Мӑнтӑр ялӗнчен кашни кунах килет. Ача пахчине вӑл икӗ ывӑлне тата кӗҫӗн хӗрне илсе килнӗ. Питӗ лайӑх садикре кунта ӑшӑ, теплый пол. Питӗ лайӑх мана килӗшрӗ, ачасене те килӗшнӗ. Первый раз макӑрмарӗҫ, хӑрамарӗҫ, мала хӑраш пулчӗ шутларӑм, вӗсем питӗ лайӑх унта. Ҫак капмар та илемлӗ ача садне пурӗ 140 ытла ача ҫӳрӗ. Халӗ Вӑрмар районӗнче ҫулталӑк ҫурӑран аслӑрах ачасене садике вырнаҫтарас ыйтупа ҫивӗч ӗҫлеҫҫӗ. Тата тепӗр 31 шӑпӑрлана вырӑнпа тивӗҫтермелле. Пӗр-пӗрне юратса туслӑ пурӑнма вӗренччӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ лайӑх мар япаласемпе ан ҫыхланччӑр. Хӑйсене юратса, лайӑх вӗренсе, лайӑх пурнӑҫра пурӑнса Раҫҫей Федерацине кирлӗ граждансем пуласса эпӗ шанса тӑратӑп. Паянхи ҫак ача-пӑча садикне уҫнӑ ятпа сире саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Ҫӗнӗ ача пахчи хута кайсан вӑтӑра яхӑн ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Воспитательсенчен чылайӑшӗ ҫамрӑксем. Вӗсем пурте Шупашкарти аслӑ шкулсенчен вӗренсе тухнӑ ӑста специалистсем. Пирӗн коллектив пӗтӗм ҫамрӑксенчен 12 ҫамрӑк воспитатель пирӗн, учитель-логопед, педагог-психолог, музыкант-руководитель, инструктор, физический культура енӗпе те пур пирӗн. Кадрсем пирӗн пурте ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ учрежденипе паллашнӑ май республика Пуҫлӑхӗ подрядчиксен ӗҫне те хакларӗ. Стенасене мӗнле сӑрланӑ, урайне паха материалтан тунӑ-и, пӳлӗмсене электричество перекетлекен приборсем вырнаҫтарнӑ-и? Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ҫитменлӗхсем тупӑнмарӗҫ. Ун хыҫҫӑн хисеплӗ хӑнасем спортзала та кӗрсе курчӗҫ. Депутатсем парнесӗр килмен. Ҫӗнӗ йышши спорт инвентарӗ туянма ача пахчине сертификат пачӗҫ. Республикӑра ҫулталӑк вӗҫлениччен ача садӗнчи черетсем сисӗнмеллех чакмалла. Раштав уйӑхӗнчен ҫеҫ Чӑваш Енре тата тепӗр 11 ача пахчи уҫма палӑртнӑ.